Hasta la vista, baby! Dzień dobry, witam. Dzisiaj dostałem do obejrzenia takie oto ustrojstwo. Jest to listwa zasilająca, rozgałęźnik i na opakowaniu widzimy rysunek, że może mieć też ładowanie z USB. Tak to wygląda. Za chwilkę rozpakujemy to. Po otwarciu paczki znajdujemy u góry instrukcję obsługi, no i sam przedmiot zapakowany w ochronny materiał. Po zdjęciu materiału ochronnego i wyjęciu przesyłki, przedmiotu, przepraszam, rozgałęźnika, mniej więcej wygląda to tak. Główny włącznik, no i tutaj ma gniazda USB do ładowania, USB typu C i prawdopodobnie standardowe USB. Jedną taką ciekawostką, która jeszcze zwraca uwagę, to jest tutaj klawisz czerwony. Nie czytałem jeszcze wprawdzie instrukcji obsługi, ale przypuszczam, że jest to jakieś zabezpieczenie. Gdy następuje zwarcie, być może to przejmuje na siebie cały prąd, jaki wtedy powstaje i wyskakuje. Ponowne wciśnięcie uruchamia skrzynię na nowo. Zaraz podłączę ją do sieci i sprawdzimy, co to potrafi. Rozgałęźnik podpięty już pod sieć. Po kliknięciu przełącznikiem zapala się nam kontrolka, czyli na gniazdach powinniśmy mieć napięcie. Zapala się też przy okazji zielona dioda Protect, zabezpieczenia. I za chwilkę podepnę jakiś stary telefon. Zobaczymy, czy to ustrojstwo nam go naładuje. Do testu użyję takiego telefoniku. Wpiąłem go kablem, podpiąłem do niego kabel USB. Drugi wrzucam do stacji. Moment. Wlazło. I jak widzimy, komórka jest ładowana. No, nawet. Nie jest to moje, więc rozkręcał tego nie będę, ale tutaj osoba, która mi to przywiozła, mówi, że jest mi w stanie coś takiego kupić. I jak będę miał na własność, wtedy postaram się rozebrać i sprawdzić, jak to ustrojstwo wygląda w środku. Także stacja ładująca i rozgałęźnik, jego nazwa jest FD-TEC, wygląda na w miarę porządnie zrobioną, ale oczywiście wszystko wyjdzie w praniu, w używaniu. Także dziękuję za możliwość obejrzenia, przetestowania, a jakieś dalsze przemyślenia to już gdy będę miał coś takiego u siebie w domu na stałe. Dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.